Bonswar e byenveni pour le progranm News Extra. Dan progranm tanto, nou pou vwar prezantasyon ki Komisyon Eleksyon ti fer avek reprezantan medya sa semenn. Pour sa lannen, ECS i annan en for manda kot nou vreman anvi pour se ki enn, dimoun i konnen what the electoral offences are, me de, ki dimoun i osi konnen ki mannyer zot pou raport bann lofans kot biro komisyon, ki nou, in hand, nou forward li kot lapolis, ouswa direkteman kot lapolis. Nou anvi ki dimoun i aware, espesyalman akoz bokou bann konplent i vin verbalman, oubyen dimoun i fizikman vin kot nou, me nou prefer li an ekri. E trwazyenm keksoz ki nou pou kouver, se the code of conduct pour medya pour eleksyon. So, again, biro in trouve, in vwar ki i annan nesesite pour annan en code of conduct ki en pti pe pli extensive versus what it was previously. At no point in time is this code of conduct meant to regulate louvraz okenn personn, me the code of conduct is meant to be a guidance, good practices on electoral reporting. And the reason why nou pe met li an 2020 konman en guidance, konman en practice, i vin pour nou parey en dry run. Parey tou zournalis i konnen, dan bann lamannman ki'n so far annan dan lalwa eleksyon, zanmen in deza annan en amannman lo medya. Pour nou kapab fer en amannman lo kote medya, nou bezwen teste bann diferan striktir, stratezi, pour ki demen, ler nou fer sa amannman lo kote medya, tou medya i deza fini konfortab avek the ways of working ki Electoral Commission i anvi anmenn devan. So, without further ado, I'm gonna hand over to our Senior Legal Officer, Salina, and she's gonna take you through the amendment in the Elections Act and the offences. The first one ki definitivman i tous voter is the splitting of the register in alphabetical groupings. Parey petet zot in eksperyanse zot menm zot konman voter, sa in already ganny tested out dan by-election Anse Boileau. Apre ti ganny osi servi dan last eleksyon prezidansyel. Nou tou letan nou ti al vote, mon krwar nou rapel ti annan bann splittings. So, la aprezan nou'n, having tried and tested this system, aprezan nou'n put it in law, nou'n fer li legal ki Commission i actually kapab split rezis. So before, letan nou ti pe fer, zot ti pe fer sa splitting, zot ti pe still servi sa rezis an antye, but separating, like, who goes where. La aprezan nou pou actually physically split the register into different sections and certify sa bann section and then use one section per room, per line. Alright? Does that make sense? So sa i pou afekte sa voter dan lesans i pa pou kapab vot dan nenport laliny kot i anvi, and hopefully it's for the best ki la keksoz i bouz pli vit, keksoz i pli fasil. In terms of endorsement of a candidate, so letan en dimoun i met kandidatir, i bezwen prodwir en lalis en serten nonm siporter. Pour en kandida prezidansyel i 500, pour en kandida Lasanble i 50. I annan alegasyon ki'n arive dan lepase, ki non dimoun in ganny liste konman en siporter san ki zot menm konnen. Alright? So, la aprezan nou'n fer en lamannman pour esey adres sa, kot nou demande premyerman ki letan ou'n liste en dimoun konman ou siporter, ou osi prodwir en kopi son ID. Rezon pour sa, i sel fason pour nou konnen si sa i ou sinyatir ouswa non. Akoz given sa zour i annan ou non, ou dat nesans, ou lot lot, sa bann detay i available lo rezis, par egzanp. Alright? Kot nou pou konnen si sa sinyatir is yours? So we must have a comparison. So this is why we ask for the copy of ID. Petet sa i bon, si dimoun pe ganny demande kopi zot ID, bann ki'n siny sa form la, zot konnen akoz. I pour nou kapab war, i pour zot prop byen, mon kapab dir, pour nou kapab war si sa i zot sinyatir ouswa non. And nou'n fer li en lofans met non dimoun san ki zot konnen, basically putting it fraudulently, san ki sa dimoun i konnen, faking their signatures, in vin en electoral offence. And nou'n osi provide ki otomatikman sa papye i ganny rejected. How this comes in, ti annan en loophole, alright? Let's say you are asked for 50 supporters and you produce 60. And ladan de ki fake. You still have 50 though. So your paper would still technically go through. So nou'n expressly provide ki automatically your paper is rejected the minute you have one fake signature, I can say. Okay, the original intention, I'm at the fifth point, ti pour nou annan en laliny separe, zis pour pregnant women, aged, disabled, incapacitated, all the vulnerable, bann ki bezwen ganny fast track, basically. The original intention ti pou fer en lalis separe zis pour zot. Alright? Me apre, pratikman, financially, this didn't prove too feasible. So la prezan, i zis provide ki pou annan special arrangements pour zot. The special arrangements being that they are fast tracked. Next, of course, i pou nepli en sistenm kot vote pe fer dan en sel lasal, kot nou tou nou la anndan, nou tou nou war ki pe pase, i pou annan one, two, three, four petet dan serten lenstans, four diferan lasal kot voting pe take place. So, ki sa i vedir? Lalwa i provide ki en kandida i kapab met zis en azan. So, sa azan i basically li zer sa kandida li, alright? Sa kandida pa kapab dan 26 stasyon an menm tan, so i appoint dimoun ki vin son lizye dan sa bann stasyon. They are his agents. They are polling agents. So, lalwa ti provide ki i kapab met zis en polling agent par stasyon. Me of course, sa i nepli pratik aprezan, akoz vote pe take place in more than one place at a station. So, nou'n sanz lalwa, nou'n fer ki i kapab met one polling agent per room kot vote pe take place. Apre, there's change in the form of ballot paper, whereby the ballot paper letan i ganny tire, pou annan sa stub ki pou reste deryer, sa talon, and lo sa stub pou annan serial number. Alright? And lo sa papye vote li menm pou annan security features. So what that means is nou pou kapab distinguish en papye vote from a fake one, akoz i pou annan security feature lo la. And it also means ki menm apre ki tou papye vote in ganny tire dan en kaye vote, nou kapab still go back and count how many ballot papers were there, akoz i annan serial numbers. Ou pa'n zis desire, in fini, sa kaye i vid. Alright? So after election, nou pa pou kapab dir sa kaye ti annan zis 99, sa enn ti annan 101, pou actually still, ou pou still kapab go back to the booklet and know how many there were. Alright? And i also facilitate counting, of course. Facilitate keeping track ki dan kaye i actually annan the number ki sipoze annan. E dan leka ki napa, we do the necessary. En dimoun ki anvi vote, i definitivman bezwen appear an personn kot stasyon vote, e i also esansyel, i en lawful requirement ki swiv lord ki ganny donnen kot stasyon. Alright? Lord ki zofisye eleksyon i donn li, i bezwen swiv, and not following the instructions is unlawful. And if anything unlawful ki ou fer kot stasyon, i result in lapolis i tir ou kot stasyon. So if you want to vote in this line, you are told you have to vote there, you persist, ou fer dezord kot stasyon, it is unlawful and you will be removed from station. En sanzman, mon krwar, dan faver voter, i ki nou pou arete kriy tou zot detay letan pou donn zot papye vote. This, i fer keksoz, i fer the process lengthy and i create room for mistakes, bezwen rekomanse, i fer keksoz tardi. So la aprezan nou pou zis kriy ki page number zot non i lo la, ki line number lo sa paz, e ki zot full name. Alright? Sa aprezan i allow sa polling agent pou locate zot lo rezis, marke, nou proceed. Ok? Next, incapacitated voter in ganny define. Me selman i pa sanz nanryen an prensip. The persons ki ti kalifye konman incapacitated voter, they remain the same persons. Ok? Me selman nou'n met en definisyon, wide, klerman lekel sa incapacitated voter dan lalwa. Alright? La aprezan nou'n met more detailed steps in making the ballot paper account. So what is the ballot paper account? The ballot paper account i konman en kontrandi, mon kapab dir, apre ki stasyon in fermen, avan ki konte i fer. So letan sa stasyon in fermen, konte in fer, what you have is your ballot boxes ki pa ankor ouver, ki ladan i annan tou papye vote ki voter in marke. Ou annan ou bann papye vote ki pa'n zanmen ganny allocated, so your unused ones, bann ki ankor dan pake, dan kaye, sorry. Apre ou annan bann spoiled ones. Spoiled ones i pa vot gate, ok? Vot gate i rejected ballot paper. Spoiled ones i bann ki ou pa'n kapab issue li avek en voter pour vote, kekfwa ti annan fot dan printing lo la, ouswa ti annan smudge lank or stuff like that. Letan i ariv kot sa enn pour donn sa voter la, ou war pour dir i pa bon pour donnen, so desir li ou met li lo kote, it's spoiled. Ouswa enn ki par egzanp en voter in, barker in sap li, in rey lo la, i rann ou, i dir ou, sorry, in spoiled, ou donn li en lot, pa enn ki'n gat par ekspre, me aksidantelman in spoil, ou rann li, ouswa kekfwa ki dan ou pe sey tire dan kaye, in desire, tousala i al dan spoiled. So, ou annan sa trwa diferan kategori, alright? Prezan, what the ballot paper account now provides for, i ki premyerman, so what we're coming down to, i ki sa kantite papye ki'n print pour en distrik elektoral la, it must all be accounted for. Okay? So let's say ou'n print 3500 papye pour distrik Les Mamelles. Alright? Prezan en pe ladan, nou pou'n anvoy pour special station, pour distribye kot bann diferan special station, kot bann dimoun Les Mamelles pou pe vote. Ok, let's say 1000 ladan i al pour special station, 2500 i al kot main station sa zour. Prezan the ballot paper account ask of you ki premyerman ou dir konbyen ki'n tournen from special station ki pa'n ganny servi. So let's say dan sa 1000 ou dir mwan 200 in tournen, savedir i reste 800 la. Ok? Apre ou bezwen dir, be ok, 200 in tournen, konbyen ki'n spoiled? Alright? So let's say you say 400 in spoiled. Nou pa ankor ouver bwat vote nou. I vedir ki letan nou ouver bwat vote, nou bezwen trouv 400 lanvlop. Bann dimoun special station, zot met zot papye vote dan lanvlop, alright? So i vedir ki nou bezwen trouv 400 lanvlop. So letan nou pran nou 400, 400, 200, i fer ki nou 1000 ki nou'n allocate to special station, it adds up. So i fer ki, if it doesn't add up, then we know there's a problem and nou bezwen rode oli sa en papye ouswa de papye ki manke, nou pou konnen pour dir it was in the ones ki ti allocated to special stations. Okay? Letan it comes down to, and also, letan it comes down to special, to the main station, menm zafer. Ou bezwen idantifye ki kantite ki unused, ki kantite ki ankor dan kaye, ki kantite ki'n spoiled, and ladiferans i sipoze dan bwat vote. Ok? Prezan sa i fer ki ou kapab idantifye si i annan papye an mwens, ouswa menm an plis. Akoz si ou ti konmans ou avek 3500 papye, ou fini ou avek 3700, ou annan en problenm. Alright? So, it's that. It's the accounting for ballot papers. Next one is security features. Parey mon'n dir, lo papye vote pou annan security features. So ki pou arive, the CEO, zis CEO ki pou konn sa security feature. Prezan i pou eksplik son security features avek bann electoral officers. Electoral officers i bann ki ansarz sak stasyon. Nou pe koz bann stasyon main polling day la, en. Prezan, zot sa, i pou donn zot en kopi sa security feature dan lanvlop. Prezan zot bann EOs, zot pa pou disclose sa security feature until letan pe al ouver bwat vote pour konte. Ok? La prezan i pou dir, be, ok, everybody, this is the security feature. Prezan okenn dimoun ki annan okenn dout lo okenn papye vote, ki santi ki sa papye vote ki la, it's not genuine, i raise the contention, and that paper is compared against the security feature. Basically, ou gete si sa security feature i lo la. Nobody can take copies of the security feature, no agents can take photographs or copies of it. Letan ou dir ki tou pa pe deroul dan en sel lasal vote, mon pe mazinen ki zistans? Eski, par egzanp, si dan en lot laklas, ou bezwen mars en pti zistans, eski pou annan escort, konmsi lo nivo sekirite? Escort pour vote? Non, par egzanp, ou dir, par egzanp, avan, dizon Lavi Anglez, ou pran, ou met ou lank, ou la, tou i deroul la dan lasal. La ou'n dir ki tou pa pe deroul dan menm lasal, eski i pou dan en lot laklas, letan ou met ou lank, apre ou al dan en lot... No, what I mean is, letan ou pe konmans vot dan en lasal, ou fini vot dan sa lasal ou. E dan sa lasal, you know how letan ou antre dan en stasyon vote, they call your name, you go along, bann, ou fer ou diferan zafer, lank, hand check, lot, lot. You do all of that in one room. But the thing is, you will have A to H in one room, I to Q in one room. You get my point? It's not one voter ki pou bezwen al dan diferan lasal. I split alphabetically sak group. Ou dir zot pou retournen pour double check, konpare dan talon, dan kaye talon. Eski i annan posibilite ki talon osi, i annan ki'n desire ladan ki ler ou pe verifye, i annan ki manke dan talon menm? I pa sipoze ganny desire. I posib petet ki en pti bout i ava desire ki pa ti devret, me selman sa talon i sipoze reste dan sa kaye pour kapab konte ki kantite papye ki ti annan in the first place. Me selman, mon pa dir ou ki letan ou pe desire, petet en pti bout pa ava desire, me selman sa talon an antye pa sipoze ganny remove from the ballot booklet. Vi ki ou'n dir ki sa voyaz i pou annan en serial number, eski sa i napa okenn keksoz pour fer pour idantifye voter, ki mannyer i pou marse? All serial numbers pou on the stub. all ballot papers will be identical. There'll be no serial numbers whatsoever lo ballot paper. Petet ou kapab dir, OK, sa senk dimoun ki la in vot premye, so zot i bezwen ganny stub number 1, 2, 3, 4, 5. But the ballot paper for 1, 2, 3, 4, 5 is equal. So letan i dan bwat vote, kot mon pou konnen which one is for which voter? Tou papye vote parey. This is what I mean. Perhaps you can arguably trace the stub back to a voter, but you can never trace the ballot paper back to a voter because every ballot paper is similar. So even if mon konnen you had stub number 50, kot mon pou konnen which ballot paper dan sa lot ki dan bwat vote, which one is yours, which one was for number 50? They are all identical. Does that make sense? So all ballot papers are identical. The number is only on the stub. Sorry, e mon konnen zot pe strikteman al lo alphabetical order, me par egzanp, X, Y, Z, petet napa bokou dimoun avek sa sinyatir. Si i annan en kantite dimoun dan en laliny, e sa area laba pour sa bann dimoun avek sa sinyatir i vid, eski i annan okenn leksepsyon ki zot fer? So, it's not strikteman in alphabetical order in the sense petet ki ou pe mazinen. Ki mannyer nou pou fer li, ki nou split rezis en fason ki sak laliny i ganny about the equal number of voters. Okay, this is the intention. Prezan, i pa vedir ki pou napa serten pwen dan lazournen kot en laliny pou vid, lot pou plen. Sa i pou arive, me still ou pa kapab al vot dan sa lot laliny vid. Akoz ou non i pa lo sa rezis laba. Sanmenm sa ki nou pe split rezis an section. Nou pa pe met en rezis antye kot sak laliny. Nou pe split. Letan ou war nou met sa indication A to what, A to tel sinyatir la, i vedir sa rezis A to tel sinyatir i aparet selman la kot sa laliny. Sa vedir kantmenm ou pou al met laliny laba, nou kapab les ou met laliny, letan i ariv devan ou pa pou kapab vote akoz ou non pa lo sa rezis. Pe konpran mwan, ou pou still bezwen tourn laba. We're gonna look at electoral offences. Starting point will be that all offences are investigated by the police. The Electoral Commission does not have investigative powers. So, worth noting pour piblik, i ki while zot kapab raport kot nou, letan zot raport kot nou, nou refer kot lapolis. We do not do anything about it, all right? Because i en lofans, i bezwen ganny investigated by lapolis. Si zot in ganny, zot war sa case i annan ase levidans, zot refer li to AG's office for prosecution. And AG's office takes it to court. So, any dimoun ki vin kot nou avek en complaint ki potentially contain en lofans ladan, wi, nou annan en complaint mechanism kot nou pou pran sa complaint, but the next step is that it is referred to the police. Nou, nou pa pou al get dan sa complaint. Nou napa investigative powers. Lapolis i investigate tou lofans. La mon pou run through the electoral offences for educative purposes. So, forging or defacing a voters register. So, doing anything ki ou pa devret avek en rezis, se fer fo kopi rezis, deface, letan mon dir deface, mon pe mean desin lo la, rey lo la, desire, konpran? All these are offences. The same applies for ballot paper, forging a ballot paper, destroying a ballot paper. Ou nerve, ou pa'n pran en mo, ou desir ou papye vote, to put across your point ki ou pa anvi vot pour personn, it's an offence. Disgard ou vot. Yeah, then you won't get in trouble. Ouswa aras, ou'n vin ek en incapacitated voter, ou pa kontan ki mannyer in dir vote, ou aras son papye vote, ou desire. It's an offence. Okay? So yeah, these are offences. We have official marks relating to election. Par egzanp, nou logo, all right? So, forging our logo, destroying it, defacing it, they are all offences. Kot stasyon vote, nou annan bann notices nou put up, right? Avek lenstriksyon. Do not use your mobile phones, A to E i dan sa lasal, how to vote, XYZ, all right? Forging these notices, defacing these notices, rey lo la, desin lo la, ouswa tire, desire, all these are offences. Destroying, interfering with or opening a ballot box ouswa a packet of ballot papers. All right? So, when dimoun without lawful authority for you to handle a ballot box, ouswa nou pe koz en pake, letan i pa ankor ariv dan bwat vote, en pake papye vote, destroying it, interfering with it in any way, opening it, pran bwat vote sorti dan stasyon avek, all these are offences. So basically, you do not tamper with a ballot box or with a packet of ballot paper. Doing so, whether out of nuisance or, I don't know, to make a point, it is an offence. When it comes to the ballot paper, the ballot box, si ou en dimoun ki napa lotorite pour donn papye vote, okay, only the election officials, the persons working in the election ki annan lotorite pour donn papye vote. Mwan, mon napa lotorite pour donn papye vote. Okay? So it's only the allocated persons who has such authority. So giving it when you are not authorized to do so is an offence. Putting any paper in the ballot box apart ki en papye vote, doing so par ekspre, not accidentally, doing so par ekspre, pran si out of nuisance, si kwa, it is an offence. If you get caught, so if you get caught, prosecution will be undertaken. Sorti dan stasyon avek ou papye vote, par ekspre, again, I say it, akoz i kapab arive aksidantelman, par ekspre, i en lofans. Zour vote, what people can do that consists of an offence? Vot de fwa, ouswa esey vot de fwa. Alright? So it is not an excuse that you were attempting to, but you were caught in the process, eh? Attempting to itself is an offence. Ouswa ou anvoy ou kanmarad ki ou konnen in fini vote, ou anvoy li vot ankor. Okay? Ouswa ou anvoy li vot ankor, whether he get caught in the process or not, the offence is already committed. Impersonating a voter is also an offence. It's not listed there. So basically, vot lo non en lot dimoun, which is not yourself. Alright? That is also an offence. Donn fo lenformasyon kot stasyon pour ou kapab vote. So all this, it comes together. So basically, you're giving false information, you're misleading the election official, the officer, right? You're pretending to be someone else, or you're pretending to be pregnant to be fast-tracked, you're pretending to be paralyzed or in their wheelchair. All these are offences, giving false information, giving false evidence, misleading the electoral officer. All right? Refusing to give information to an electoral officer pour kapab etabli ki you are entitled to vote, all right? So, dizon ou vini, ou pa'n vin avek ou required documents, prezan nou bezwen demann ou, you claim to be someone, nou bezwen demann ou further question to establish, apre, of course, nou fer ou fer declaration of a voter. Prezan, let's say, the circumstance, ki mon kapab imagine sa pou arive, let's say you were lying, so you see that you're getting caught, so you have to stop in the process, right? You can't just stop and decide you want to walk out now. It didn't work out, okay, so I'll just leave. No, like, the fact ki ou arete, ou refize donn lenformasyon pour nou kapab etabli who you are on the register of voters, pour nou donn ou en papye vote, the fact ki ou arete, it shows bad intention already, and that is an offence. Okay? So basically, the offence is deterring people from trying to mislead. Fer disturbance kot polling station, definitivman i en lofans. Kontinyen fer kanpanny, kanpanny sipoze arete 24 erdtan avan eleksyon i konmanse, fer kanpanny dan sa 24 erdtan prior to election is an offence. Pour en anplwayer, refize let your employees go to vote is an offence, ouswa penaliz zot dan okenn fason akoz zot in sorti pour al vote. Okay, deduct, I don't know what, kwa lo zot lapey, ouswa tir en zour lo zot annual leave, but penalizing them in any way, it is an offence. By electoral officers. So, ou al kot en voter, ou demann li pour ki in vote, ouswa ou sey rode pour ki sa dimoun in vote, that is an offence. La nou pe koz bann lofans ki zofisye eleksyon i kapab fer. Sey rode pour ki en dimoun in vote, al dir si en dimoun in vin vote ouswa i pa'n vin vote, i en lofans. Letan sa dimoun in fini ganny son papye vote, dan sa lespas ki sa dimoun in ganny son papye vote, i pa ankor met son papye vote dan sa, al enterfer ek li, al koz ek li, konmsi ki pa neseser, mon kapab dir. Incapacitated voter i vini volonterman, bann vye dimoun ki pe demann led, lot, lot, sa i okay. But al enterfer ek sa voter dan okenn fason, i en lofans. Dir rezilta. Entel in ganny tan vot, entel in ganny tan, kan nou pa ankor anons rezilta eleksyon, sa i en lofans. So what do you do when you see an electoral offence? Okay? Parey mon'n dir, you report it to the police is the best option. Otherwise, you send the complaint to us at complaints@ecs.sc. We refer it to the police. Otherwise, i annan dimoun ki pou dir mwan, be sa ki pa kapab anvoy email. Then it's simple, you just call the police. And because akoz letan ou pou anvoy kot nou la, ki nou pou fer avek, nou pou anvoy kot lapolis. So you might as well take it directly to the police. Pou aksepte, wi, bann dimoun ki deside fer bann konplent ki anonim. Me selman, the preference would be ki sa dimoun i idantifye son lekor. Reason being, so that si i annan okenn follow-up ki bezwen ganny fer avek sa dimoun, i pli fasil si i idantifye. E osi, nou anvi ki pa zis dimoun pe met konplent. Nou anvi ki dimoun i aware of rezolisyon ki'n arive apre sa konplent. E apre osi, sa ki lapolis in fer byen kler avek nou dan de trwa meeting ki nou'n fer avek zot, se ki annan defwa, we may see ki en keksoz seems minimal. Me selman, if a person reports and complains, ler en pli gro keksoz i arive, zot kapab go back to that trail of evidence that started from the beginning. So this is the reason, wi, i difisil, mon konnen, nou tou nou konnen, it's very difficult to whistleblow. It's very difficult pour ou vin raport en keksoz without feeling ki ou pou ganny penalize in any way, shape or form. However, the best we can do se ankouraz dimoun pour idantifye zot lekor. Akoz en lot keksoz ki in the past, toultan komisyon in ganny zis en brief rapor avek lapolis. This time around, through bann koze ki nou annan avek lapolis, nou pe ganny nou en rapor ki konkret about tou sort kalite konplent ki zot pe gannyen, tou rezolisyon ki'n ganny pran, ki prezan apre, nou lo nou kote nou kapab servi pour nou idantifye ki kalite ledikasyon ki pli enportan pour fer pandan en peryod eleksyon, pour ki bann voter i aware ki these are the most common complaints that we get. Now we will look at illegal practices. Diferans ant en election offence avek en illegal practice. En illegal practice i en election offence, alright? Me en election offence pa en illegal practice, okay? So all illegal practices are election offences. They come with the prosecution, the fine, the imprisonment. But on top of that, ki fer zot diferan, ki zot ganny apele illegal practices, se ki if you have committed one of these, you can also be striked off the register for 5 years. Okay? So it is what, within 14 days of an election, somebody can bring an election petition and allege that these happened. And from there, si lakour i war ki these having happened, zot in afekte rezilta eleksyon de fason sibstansyel, they can nullify the election. Alright? So this is basically what court cases are almost always about after an election, because everybody is seeking to nullify the results. Alright? So this is what usually goes to court. So what consists of illegal practices? I petet, mon pou kapab dir, i bann keksoz pli komen ki nou war toulezour, ki nou tou nou fer rapor lo la, right? Nou war pick-up tol pe monte, nou war pick-up dibwa pe monte, lafridge i monte, tant komisyon pe ganny donnen. This is what I'm talking about here, alright? It is in a very wide sense, but I'll try to put it down in very simple day-to-day examples, okay? So it is consists of offering, accepting, promising money, gifts, loans, contracts, food, drink, entertainment, office, place of employment, to a person or to another person, whether sa kandida li menm, ouswa atraver en lot dimoun, direkteman, endirekteman. So you see, it's very wide. Every possible way you can try, it is captured. Pour induce en dimoun pour vote, ouswa pour li pa vote. Par egzanp, mon boss, mwan, mon CEO, i vini fer meeting avek nou, i dir nou ki si ou pa vot byen, nou tou nou pe ale. Dizon mwan, mon war ki'n fer en lofans, mon al kot lapolis, mon report li. E mon boss, malerezman, i en fanmir avek sa manm lapolis. E nanryen pa, par egzanp, mon pe donnen. Kote mwan mon stand, e eski mon an sekirite mwan, parski mon'n vin devan, e mon'n raporte? Petet preferableman, dan sa bann case, ou ti ava fer en anonymous report. But yeah, that's the most I can say. But, and lapolis pa consist of zis sa fanmir sa CEO. There's other members of the police as well. Like, it's not the report is made to that person. It shouldn't die there. And you can definitely take it up if you feel it's not being addressed or it's not addressed at all. You can take it up, for example, with the Commissioner of Police further up. It shouldn't die there akoz sa dimoun i fanmir sa CEO. Pour sa eleksyon 2020, vi ki nou annan en nouvo ladministrasyon, nou annan en nouvo ways of working, the board and the administration has found it fit ki nou pe derive bann code e bann prensip e policies ki drive tou keksoz ki annan pour fer avek eleksyon, lafason ki eleksyon i ganny fer. So, par egzanp, sa code i pour medya, nou osi annan en code ki pour spesifikman pour obzervater. Nou pou annan en code ki nou pe issue spesifikman pour bann parti politik. So the idea is that 5 years down the line, nou pa zis pe fer en eleksyon, me selman nou pe fer en eleksyon avek bann record ki la konman presedans on ways of working e nou pe improve on the ways of working ki'n ganny fer. Don't get me wrong, mon pa pe dir ki previously sa pa ti egziste, me selman nou'n trouve ki in annan en nesesite pour swa mete ouswa update bann diferan code ki deza la. So, pour bann dimoun ki'n kouver previous elections, you will know that in the code, there's only two lines about media in elections. I dir ou koumsa pour dir Electoral Commission ki deside tou keksoz ki annan pour fer avek medya, avek eleksyon, e ki medya i bezwen swiv direktiv Electoral Commission when it comes to the election. That's the two things, and those two standards, anyway, still apply. Me selman, ki Komisyon in war, se ki nou bezwen en need for a code ki anmenn good election reporting. So, good election reporting, we are talking about facts. So, par egzanp, bann keksoz ki pe arive lo Facebook, though worth investigating as a reporter, nou bezwen fer sir ki nou annan facts pour back nou up at all times. E osi ki nou reporting i fair and unbiased, which is one of the things which is very, very important. Dan klima politik Sesel, I do admit it is something ki i vreman, vreman, vreman difisil. Espesyalman ki, parey in ganny called out, nou annan loan, et cetera, ki pe ganny donnen, ki ganny perceived konmkwa ki ou pe dir ek mwan vot pour mwan pour ou ganny sa. Me selman, at the end of the day, nou bezwen fer sa distenksyon ant en kandida ki ziska la, by the way, ozordi nou pe asiz le 8 Septanm, nou napa kandida. Nou annan bann kandida potansyel. Zot vin kandida selman apre le 16 Septanm pour bann dimoun ki met zot kandidatir e ki ganny aksepte konman kandida prezidansyel, e selman apre le 18 Septanm pour bann dimoun ki met zot kandidatir pour Lasanble Nasyonal e ganny aksepte konman bann kandida Lasanble Nasyonal. So, ziska ozordi, personn pa en kandida. Tou bann dimoun i bann kandida potansyel. OK? Me, to be fair, nou tou nou konnen ki bann gro parti politik i practically guarantee zot pe ganny zot 500 sinyatir, et cetera, et cetera. So, nou kapab konfortab pour nou dir pour dir sa bann dimoun i bann kandida. OK? Now, sa code ti ganny anvoye kot Media Commission e avek kot AMS osi. Nou'n ganny en feedback from Media Commission, me selman, that's the only feedback we got from the side of media. Me selman, over and above what we did, nou'n kontakte bann dimoun ki'n fer lobzervasyon dan eleksyon, ki'n annan en bon pe leksperyans lannen, e bann dimoun ki well respected within the media field as well. Over and above that, ki nou'n fer, nou ti osi annan en meeting avek medya konman stakeholders, kot nou ti envit bann stakeholders to come in and actually give us a feedback about the code, akoz nou ti anvoy sa preliminary code out. Tou zofisye ki annan anything pour fer avek eleksyon, i bezwen familyariz zot lekor avek tou bann code ki nou annan. OK? Now, sa code is based on electoral good practices of reporting from SADC, which obviously, Seychelles is a member of SADC, so nou pa pe anvi reinvent the wheel. We're just taking the best of what we find is applicable to our environment and readapting it to Seychelles. E ki nou'n fer osi, se ki nou pa pe zis met en code deor. Nou'n met en komite ki i pour analiz breaches, possible breaches of this code. So this committee consists of the Media Commission, the Electoral Commission, CDWS avek ARID. Now, sa komite i napa okenn pouvwar pour fer okenn aksyon. I en komite ki i resevwar bann konplent ki posibleman kont sa kod, nou analize, nou regarde, nou klasifye li about whether if it's an electoral offence, then it goes into the electoral offence lane to the police. If it's a deemed media offence, then it's sent to the Media Commission. Me selman, the committee also has the mandate pour record bann possible breaches ki nou annan, pour compile li e pour raport. The idea behind having a code of conduct as well is that nou anvi sanz sa seksyon lalwa ki relate to medya avek eleksyon pour met li azour to what is the current media landscape in Seychelles. This code, it outlines the different roles of journalists, media owners, government, and the Electoral Commission. The section that is relevant to journalists and media owners, i ganny tire from the Code of Ethics ki zournalis i sign by. And it includes the code adopted by the International Federation of Journalists and the SADC recommended protocols and policies in media and elections. So, this code literally took a good 6 months to write. I pa zis en zour, de zour, in pran bon 6 mwan pour actually ekrir sa kod, akoz i annan eleman resers ki'n al en bon pe ladan. Okay? Sa kod, it further highlights the role of media dan eleksyon, converged media, so nou pe konmans regard en pti pe social media and lafason ki reporting on social media i ganny fer. E how to report results and reporting on election observers and monitors. Okay? Now, the role of the media in elections. Okay? Parey nou tou nou konnen, medya i katriyenm pilye lademokrasi Sesel. Okay? So, rol medya dan eleksyon se pour provide lenformasyon ki relevan, analiz sa lenformasyon, and offer substantiative opinions to the public. Savedir ofer bann lopinyon piblik ki annan sibstans. Nothing which is without foundation. Okay? Fulfill the role of watchdog whilst promoting election transparency. So, be the person ki la, ki kritike what's going on, me selman an menm tan fer li dan en baz pour promot latransparans. The next part is responsibility of media owners. So media owners are what we call media houses in Seychelles. It's pretty much the same thing. So, ladan, in terms of responsabilite, in kas an de morso. Nou annan all media ki kouver tou medya an zeneral. Apre, nou annan publicly owned or funded media. Now, publicly owned or funded media, this is where we're talking about SNA, about SBC, about Nation. So, bann medya ki nou, konman sitwayen Sesel, nou annan en stake ladan, akoz i nou larzan taks ki ede pour fund sa bann medya. Okay? Now, all media. A media house who chooses to endorse a candidate or party must ensure distinction between opinions and news. So we're talking about things such as editorials, you see. Okay? Editorials i en lopinyon about a topic. E si par egzanp, mwan mon deside ki mwan mon pou endorse Muriel Morgan konman kandida prezidansyel, par egzanp. Ok, mwan mon en medya, mwan mon deside pour dir mon pou endorse Muriel Morgan konman kandida prezidansyel. Zour mon met mon lopinyon ki, wi, mwan mon krwar Muriel Morgan pou fer en bon louvraz akoz A, B, C, D, E, F, G, mon mete pour dir sa i mon lopinyon e i pa en nouvel. Ok? E mon gard nouvel separe. I enportan ki nou fer sa distenksyon. Akoz mon pa pe dir pour dir tou dimoun i fer li, me selman some of the feedback ki nou'n gannyen se ki annan ler i annan persepsyon ki sa pa ganny fer. Ok? Media houses should have an in-house policy on campaign advertisement. Biro Komisyon pou pe demann en kopi of zot policy lo campaign advertisements. I pa ki nou pou pe diriz sa policy, i pa ki nou pe moderate sa policy, i ki nou osi anvi annan en kopi on file pour ki demen, let's say, en case i ariv pli devan, oubyen i annan en complaint or something of the sort happens, nou, nou dir, be on file, nou annan policy ki sa media house ti mete an plas with regards to campaign advertising. Now, don't get me wrong, this is not saying that you are obliged to give each and every single person the same amount in terms of campaign value. Si dan ou policy ou mete pour dir, si ou pou pran, mon pa konnen mwan, 50 advert, i pou kout ou 5000 roupi, whereas 5000 advert pou kout ou 15000 roupi. E prezan, sa parti politik, li, ou sirkil sa avek tou parti politik. En parti politik i war pour dir li son bidze i permet li pour afford 50 advert. Whereas en lot parti politik, li son bidze i permet li pour accommodate 5000 advert. Nou, nou pa pou kapab dir ou nanryen nou, akoz ou policy i fer li. Ou'n ganny sirkile avek tou dimoun, tou packages i la, and this is especially for private media, kot medya prive i derive zot larzan from advertising. Nou, nou pa kapab anpes, met en cap lo kantite larzan ki medya prive i gannyen from advertising. However, nou, nou fer sir ki sa medya i annan li en policy ki fair and square. I annan li en policy ki in sirkil avek tou dimoun. I annan li en package ki'n ganny sirkile avek tou dimoun. E nou levidans then comes from sa parti, li in deside pour li depans X amount of money. Even zis parey from a perspective of en parti politik. En parti politik i kapab swazir pour li servi en medya versus another. Napa nanryen ki fors en parti politik pour li met son bann adverts lo absoliman tou medya. I swa sa parti lo lekel medya ki li i pou met son advert, akoz at the end of the day, i son larzan. Pourvi i reste within sa realm ki nou, nou donn li in terms of campaign funds, i still reste son larzan. Lafason ki i manage, i reste pour li. As much as possible, we want to try as little as possible pour enpoz restriksyon, me selman i annan serten guidelines, serten restriksyon ki bezwen for reasons ki'n ganny very well trashed out, mete lo serten keksoz ki nou pe actually fer lo nou kote. Sa enpoz restriksyon on reporting only when it's strictly necessary. Mon ti a voudre petet konpran en pti pe pli byen sa, ou konpran? Akoz sa pour mwan deza i en pozisyon kot nou pe esey manipil en pe lapres la. Ler ou enpoz restriksyon lo serten keksoz, savedir ou pa anvi ki lapres i al dan serten keksoz ki dezavantaz Komisyon Eleksyon. E sa pour mwan i en premye danze ki mon le met latansyon lo la. Si i annan en bout ki mon actually anvi draw attention, which basically direkteman lo la i actually kontrarye egzakteman sa ki ou'n dir. Mon pa'n dir pour dir nou pa anvi ki lapres i raport lo serten laspe. Strictly necessary to ensure the integrity of the electoral process. Si it happens, off top of my mind, I can't think of a particular scenario. Si i arive ki i annan en senaryo ki, sorry, ki, annou dir en bwat vote i perdi, en bwat vote i perdi, wi, OK, wi, i perdi. Wi. E donk i annan en problenm aprezan pour konte. Me eski en lenformasyon koumsa pou ganny restrikte avek lapres pour dir ek zot? Non. E se la kot mon pe fer atansyon, petet, I don't know, i devret liste sa de pti keksoz kote ki nou pe dir strictly necessary konmsi. Fransman dir ou, at this point in time, kot nou ete la, kot in fini ganny finalize, it would have been more appreciated si MC actually donn nou, oubyen SNA ti actually donn nou en lopinyon beforehand on that. Me selman parey mon pe dir. Mon pa konnen, ou a krwar konmsi mon war li aprezan, ou mon latansyon i ganny atire aprezan lo la, ou konpran? Akoz si par egzanp mon war chairman Komisyon Eleksyon konmsi pe diskite dan bwa avek, mon pa konnen, en lot kandida. OK, ou pou dir mwan. Up to you to report it. Mon pa pou anpes ou raporte sa, mwan. Non, non, lentegrite elektoral sa, savedir ou pe, OK, i kapab tonm anba la. Me selman i also dir ou when it's strictly necessary. I pa dir ou pou dir i pou ganny fer, i dir ou strikteman ler i neseser. Wi, pour pa, to ensure the integrity. Zot kapab servi sa nenport ki ler sa. Non. I pa kapab ganny servi a nenport ki ler akoz a contestation can be made against the fact. Si mwan ou'n dir ek mwan koumsa pour dir chairman komisyon i pe fer meeting dan bwa avek en dimoun, da, da, da. Mwan mon met en restriksyon, mon dir ek ou koumsa, non, ou pa kapab raport lo la. I dan ou drwa pour turn around, pour vini, pour raport sa konman en konplent. Electoral Commission pe anpes mwan raport lo en keksoz, e Electoral Commission is within their right to give you, parey mon dir ou, tou keksoz has to come with a backup. Wi. Nothing comes out of the blue. Selman pour la, i bezwen dir mwan ki mon pa kapab report. Wi, i bezwen dir mwan, bwat vote mon pa kapab report. I bezwen dir mwan portre komisyoner eleksyon. The day mon met en paramet lo la, is the day ki osi biro komisyon i met en paramet lo son lekor. I understand ki zot bezwen en guideline, me selman at the same time as well, si biro i met en, konmsi i met en restriksyon lo son lekor, ki prezan i trouve ki i annan en keksoz ki si medya i raport sa deswit, or it's unfounded, i pou afekte lentegrite ki pa tonm dan sa paramet. Ou ti mon drwa pour mon kapab justifiably give that. Si zot in met sa bann pwen, i bezwen liste ki bann pwen ki zot pa le nou aborde. Non, komisyon in pran en stance ki nou pa santi nou oblize pour nou liste ki bann possible impositions ki kapab ganny fer. Parey mon dir ou, pour la senp rezon ki konman nou parametre lo kote medya, nou pe osi parametre lo kote biro komisyon. Ebyen vwala, se la ki nou termin nou progranm News Extra pour ozordi. Mersi pour swiv. Randevou semenn prosenn pour lot progranm.